Le ciel au-dessus de la plaine aride se déchire dans un craquement sinistre. Une faille lumineuse s'ouvre, projetant une onde de choc brutal qui laboure le sol. Les branches de l'homme arbre plient sous la pression, menaçant de rompre. Bananito se tourne vers ses deux compagnons, ses yeux fixés sur la déchirure grandissante. Il hurle par-dessus le fracas des éléments. « Mettez-vous à l'abri, derrière les rochers !» Il saisit l'homme pastèque par l'épaule et le propulse vers l'anfractuosité de la roche. Il pousse ensuite l'homme arbre, dont les racines peinent à s'ancrer dans la terre meuble. La poussière s'élève, aveuglante, tandis que les débris volent autour d'eux. Bananito s'assure que ses deux amis sont en sécurité dans la cavité rocheuse. Il se retourne alors, seul, face à l'émanation divine qui s'intensifie. Ses pieds s'enfoncent dans le sol qui tremble. Il écarte les jambes pour stabiliser sa posture. Le vent siffle entre les parois de pierre. Il ne recule pas. Il fixe la faille lumineuse, attendant que l'entité descende du firmament. La tension monte, chaque seconde étirant le silence avant l'affrontement inévitable. Une aura aveuglante se détache du firmament. Kinoa descend, ses pieds touchant le sol avec une lourdeur tellurique. À chaque pas, la terre craque, des fissures profondes serpentent autour de ses talons. La lumière émise par la divinité sature l'air, rendant la respiration difficile. Bananito se tient droit, ses poings serrés contre ses flancs. Ses mains commencent à luire d'une lueur orangée. Une chaleur intense émanant de sa peau. Kinoa s'arrête à quelques mètres. Sa voix résonne, non pas dans l'air, mais directement contre les tympans, comme un coup de tonnerre répété. « Comment t'appelles-tu » Bananito ne cille pas. Il ancre ses pieds dans la poussière, ses muscles se contractant sous l'effort. « Je m'appelle Bananito », répond-il. Kinoa avance encore. Le sol s'effondre davantage sous son poids, créant un gouffre. « Es-tu prêt à te battre pour sauver tes amis ?» Bananito crache une étincelle au sol. Il lève le regard. « Oui », lance-t-il, ses mains s'embrasant soudainement. Le combat éclate dans un sifflement d'air brûlant. Bananito projette une gerbe de flammes, un torrent orangé qui fend l'atmosphère. Les flammes lèchent le sol, transformant la poussière en verre fondu. Kinoa ne recule pas. D'un simple revers de main, il balaie le brasier, dispersant les étincelles dans le vide. Le dieu lève alors les deux bras. Le sol tremble violemment. Des piliers d'énergie pure, semblables à des colonnes de cristal liquide, jaillissent de la terre. Ils s'abattent sur Bananito avec une force sismique. Bananito plonge sur le côté, ses muscles se contractant. Il se relève instantanément, ses mains projetant une nouvelle série de coups enflammés. Chaque coup frappe l'air. La poussière, soulevée par l'affrontement, forme un nuage opaque, obscurcissant la plaine. On n'entend plus que le fracas. Bananito bondit à travers le nuage, ses poings frappant l'air. Le combat monte en intensité, chaque mouvement repoussant les limites. La poussière tourbillonne, masquant à peine l'épuisement de Bananito. Ses mains, marquées par des brûlures, tremblent à chaque mouvement. Il puise dans ses dernières forces, ses jambes s'ancrant péniblement dans le sol calciné. Il s'élance, une traînée de feu vacillante derrière lui. Kinoa, imperturbable, déploie des barrières de lumière. Elles apparaissent comme des murs de verre impénétrables, vibrant d'une fréquence aiguë. Bananito frappe. Ses poings rencontrent la surface lumineuse, provoquant des éclats aveuglants qui le font reculer. Il ne s'arrête pas. Il pivote, change d'angle, cherche une faille dans le bouclier divin. Chaque impact est une décharge de douleur qui remonte le long de ses bras. Sa respiration est saccadée, un sifflement rauque dans le silence de la plaine. Il tente une ultime accélération, ses pieds labourant la terre. Il projette une boule de feu, un dernier espoir incandescent. Kinoa lève une main, paume ouverte. L'énergie pure absorbe la flamme. Le silence retombe, lourd, absolu. Bananito halète, les épaules basses, fixant la divinité qui ne bouge plus. Kinoa rompt le silence. Sa voix, dépouillée de sa foudre, résonne calmement sur la plaine. « Je te laisse la vie, vaillant Bananito, à une seule condition. Prends-moi dans ton équipage. » Bananito redresse la tête. Il essuie la sueur qui coule sur son front, ses doigts frôlant ses brûlures. Il tourne le regard vers les rochers où ses compagnons se cachent encore.
Il observe l'immensité du désert, puis reporte ses yeux sur la divinité. Il hoche lentement la tête en signe d'accord. Kinoa incline le buste, un geste de respect inédit. L'aura divine s'évapore totalement, laissant place à une silhouette apaisée. Sans un mot de plus, il se met en marche. Bananito ouvre la voie, Kinoa suit, ses pieds ne laissant aucune trace sur le sol. Ils avancent ensemble vers la ligne d'horizon.